Bon, bah, merde. Ça a bougé. Ah, sa mère. Voilà, bon. Je vais essayer de faire encore mieux que la dernière fois. Tout en me filmant en même temps, ce qui est un exercice. Moi, j'ai toujours une forme de pression en plus quand je sais que je me filme. Mais bon. J'ai progressé, donc on va voir. On va voir ce que ça donne. J'ai malencontreusement rétrogradé sans faire exprès, sinon c'était bien parti. Merde. Bon, c'est rattrapable. Et voilà. Et je l'ai filmé en direct en plus. C'est génial. Je viens de battre mon record. Bon alors, j'accepte volontiers de vous dire que je gruge autant que les règles le permettent. Ça se voit sur tous les faux tête à queue que je me fais. Mais tant que le tête à queue n'est pas validé, les points sont validés. Et là, je viens de littéralement exploser mon record. Donc, je vais vous le montrer de plus près sur le ralenti.
Voilà ce que j'appelle des têtes à queue qui ne sont pas validées comme têtes à queue et qui permettent de voilà, gratter 700 points par-ci, 700 points par-là. Mais là, c'est pas que ça. Là, j'ai quand même fait un run extraordinaire. Le score final en témoigne. Bah, déjà, cet enchaînement-là, j'avais jamais réussi à le faire. 8000 points sur l'enchaînement. C'est du jamais vu pour moi, hein, donc je suis content de l'avoir fait en live. Pareil, là, on est à la limite du tête à queue, mais ça va, il le valide quand même. Je suis aux anges à ce moment-là, je suis sur les bases de mon meilleur record. Et je réussis bien en plus mon dernier virage. Et là, 26 652 points. Autant vous dire que je viens de pulvériser mon dernier record de plus de 1100 points. C'est hallucinant. Et je suis content parce que je l'ai fait en live en plus. Voilà, ben écoutez, j'espère que ça vous aura plu. Et puis à une prochaine fois. Bise.